forsætisráðherra og dómsmálaráðherra segja erfitt eða ómögulegt að rannsaka vistheimilamál frekar. Nær 1200 hafa samtals fengið 3 milljarða króna í sanngirnisbætur. Bandaríska fjárfestingafélagið Indigo Partners segist vera tilbúið að setja alltaf 9,3 milljarða króna í VR. Niðurstaða samningaviðræðna ætti að liggja fyrir í byrjun árs. Fyrrverandi lögmaður Donalds Trumps segir að Trump hafi fyrirskipað greiðslur til að þakka niður í 2 konum sem sögðust hafa átt í ástarsambandi við hann. Trump hafi óttast að þær gætu skaðað forsetaframboð sitt. Fjölmennar mótmælaaðgerðir hafa verið í Búdapest, höfuðborg Ungverjalands, eftir að ríkisstjórn Viktors Orbáns knúði gegn umdeildar breytingar á vinnulöggjöf landsins. Fjölskylda á Djúpavogi ákvað að snúa hefðinni fyrir jóladagatal á hvolf og losa sig við hluti í desember. Krökkunum líður betur og heimili getur aftur orðið gríðastaður, segir móðirinn. Gott kvöld. Rannsókn og meðferð sem fólk sætti á opinberum vistheimilum er lokið, segir forsætisráðherra. Nær 1200 manns fengu 3 milljarða í bætur. Tengiliður vistheimila telur þessi mál undanfarinna tíma baráttu gegn hvers kyns ofbeldi. Rúmlega 1200 sóttum sanngirnisbætur vegna dvalar á vistheimilum og stofnunum og 95% þeirra fengu greiddar bætur. Fólki var ýmist hafnað vegna þess að það var á öðrum heimilum en fallendir lögum sanngirnisbætur eða þá að fólk var þar of stutt eða ekki hægt að staðfesta dvöl þess. Það bil 3 milljarðar króna voru greiddir í sanngirnisbætur vegna 11 vistheimila og stofnana. Það eiginlega stendur upp úr. Þetta er magnað fólk að þora að segja sína sögu, þora að taka upp úr bakbókanum, fá hennar stuðning, segja sína sögu. Það er mikið skref, miklu merkilega heldur við höldum oft. Það eru flestir auðvitað í mjög erfiðri stöðu. Fólk óttaðist, mjög margir óttuðust fordæmingu samfélagsins. Það er mjög erfitt að stíga fram eftir allan tíma að fara að rifja í pluti sem að fólk er kannski búið að setja bak við sig. Kannski búið að haga lífi sínu þannig að það þurfa ekki að hugsa þá aftur. Þau telja að vel hafi tekist til við greiðslu sanngirnisbóta og uppgjör við ofbeldi gegn börnum, þótt svo að einhverjir hafi fallið á milli sem sé miður. Lögum sanngirnisbætur snúa að ákveðnum stofnunum og aðeins að þeim sem voru börn að aldri. Í skýrslu vistheimilanefndar Kópavogshælið var mælt með því að stjórnvöld ráðist í rannsókn á heimilum fyrir fullorðna. Dómsmálaráðherra og forsætisráðherra telja að erfitt eða ómögulegt verða að rannsaka vistunarmál frekar, sérstaklega vistun á einkaheimilum. Nú verða að líta til framtíðar og tryggja réttindi þeirra sem dvelja á stofnunum. Við höfum tekið mörg og afar stór skref til þess að bæta stöðu þeirra sem að þurfa til lengri eða skemmri tíma að dvelja fjarri sínum heimilum og sínum vandamönnum. Forsætisráðherra segir að það hafi verið mjög mikilvægt að gera upp starfsemi vistheimilanna. Í skýrslu Guðrúnar og Halldórs er bent á að í raun og veru sé tilgangur laganna sem settu var á sínum tíma, hann er tæmdur. Og það sé í raun og veru alveg ný ákvörðun ef það ég fara að setja almenna löggjöf sanngirnisbætur. Ég kemur ekkert óvart að við myndum taka slíka umræða á vettvangi stjórnmálanna, en eins og ég segi, þessu verkefni er lokið. Guðrún telur vistheimilamálin og umfjöllunum þau hafa haft mikil áhrif á viðbrögð samfélagsins við ofbeldi. Þetta er akkur það sem að breytti samfélaginu og kannski er þetta undanfarin að því sem er að toppa allt í dag eins og mítu. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt verkefni í þessu uppgjöri. Bandaríska fjárfestingafélagið Indigo Partners segist vera tilbúið að fjárfesta fyrir rúma 9 milljarða að hámarki í flugfélaginu WOW. Fjárfestingin er háð ákveðnum skilyrðum. Þetta kemur fram í tilkynningu sem var birt á heimasíðu WOW er í dag, en viðræður félaganna hafa staðið yfir í rúman hálfan mánuð. Heildar fjárfesting Indigo Partners í WOW og hvort af henni verður er háð ýmsum skilyrðum, meðal annars að hægt vera að ljúka áreiðanleikakönnun og ná samkomulagi við núverandi skuldabréfa eigendur. Þetta skýrist miðja næsta mánuð samkvæmt upplýsingum frá WOW. 111 fastráðnum starfsmönnum WOW var sagt upp störfum í gær og þá verða samningar við verktak og tímabundna starfsmenn ekki framlengdir. Félagið ætlar einnig að losa sig við 9 flugvélar og fækka áfangastöðum á næstu mánuðum.
WOW hefur verið umsvifamikið á íslenskum flugmarkaði með rúmlega 30% hlutdeild. Því óttast margir að þessi niðurskurður geti dregið úr komu erlendra ferðamanna hinga til lands. Ferðamálaráðherra telur þó ofsnefnt að spá samdrætti í greininni. Það eru auðvitað högg þegar að svona, þetta er margt fólk sem er að missa vinnuna. Það er verið að fækka vélum töluvert, þannig að það mun auðvitað þýða að það auðvitað hefur áhrif á hérna, þá sem hinga koma. En svo það líka skoða hvað þessu eru svona tengiflugsfarþegar og hvað hluti er sem sagt ferðamenn sem að ætla sér að koma hinga og stoppa. Og þetta svona er ennþá frekar, vantar svona aðeins skýrari mynd á það. Fjármálaráðherra tekur í sama streng og telur að þetta eigi ekki eftir að hafa neikvæð áhrif á þróun efnahagsmála á næstu misserum. Þetta er allt saman mjög kvikt og það er að birtast okkur núna að til dæmis eitthvað veikari króna, við höfum síðan að veikjast núna á undanförnum mánuðum, virðist vera að auka eftirspurn í greininni, hvernig þetta kallast á, hvað við annað, það er eitthvað sem að verður bara komið ljós á næsta ári, en ég kvíði ekki næsta ári, alls ekki. Þú átt ekki vona á neinum samdrætti? Nei, ég á ekki vona á því að hagkerfi sé að fara í eitthvað slíkan fasa. Fyrrverandi lögmaður Donalds Trumps segir að þegar að Trump var í framboði til forseta hafi hann fyrirskipað greiðslu til að þakka niður í tveimur konum sem sögðust hafa átt í ástarsambandi við hann. Trump hafi haft áhyggjur af því að sögur þeirra gætu skaðað framboð hans. Michael Cohen, fyrrverandi lögmaður Donalds Trump, var í fyrradag dæmdur í 3 ára fangelsi fyrir fjármálamisferli, meðal annars fyrir að hafa greitt fyrir þögn klámyndaleikonu og Playboy fyrirsætu sem báðar sögðust hafa átt í ástarsambandi við Trump áður en hann varð forseti. Í einkað viðtali við George Stephanopoulos á ABC sjónvarpsstöðinni sagði Cohen að Trump hefði skipað honum að gera þetta. Trying to hide what you were doing, correct? Correct. And he knew it was wrong? Of course. And he was doing that to help his election? You have to remember at what point in time that this matter came about, 2 weeks or so before the election, post the Billy Bush comments. So yes, he was very concerned about how this would affect the election. To help his campaign? To help him and the campaign. Í viðtali á Fox sjónvarpsstöðinni í gær sagði Trump að hann hefði aldrei skipað Cohen að brjóta lög og reglur, að Cohen var að reyna að koma honum í klandur. He knows the truth. I know the truth. Many people know the truth. Under no circumstances do I want to embarrass the president of the United States of America. The truth is, I told the truth. I took responsibility for my actions. And instead of him taking responsibility for his actions, what does he do? He attacks my family. I should not be the only one taking responsibility for his actions. So he's still lying? Yes. Forsætisráðherra segir klausturmálið og fleiri mál hafa verið áfall og það sé verk að vinna að efla virðingu og traust Alþingis. Forseti Alþingis segir undanfarna daga ekki hafa verið auðvelda á þinginu. Þingfundum hefur verið frestað fram í janúar. Atkvæðagreiðslur settu svip sinn á þingfundi dagsins og síðdegis urðu 10 frumvörp að lögum. Má þar nefna fjár aukalög þessa árs, fjármál stjórnmálasamtaka, stuðning við útgáfu bóka á íslensku, landgræðslu og ný lögum aðstoðarmenn þingflokka og formanna stjórnmálasamtaka, en það frumvarp var samþykkt með 60 samhljóða atkvæðum. Samþykkt var að veita 26 einstaklingum íslenskan ríkisborgararétt. Með 56 atkvæðum en 4 sátu hjá, þingmenn Miðflokksins þeir Jón Þór Þorvaldsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Þorsteinn Sæmundsson og Sigríður á Andersen dómsmálaráðherra en málaflokkurinn heyrir undir hennar ráðuneyti. Þrátt fyrir að klausturmálið hafi sett svip sinn á þingstörfin undanfarið er þessi haustan á þingi eins og afkastamesta í sögu Alþingis. Undanfarnir dagar hafa ekki öllu leyti verið einfaldir eða auðveldir hér á Alþingi. Engu að síður hefur þingið skilað góðu verki í þingstörfunum undanfarnar vikur. Á þessum síðasta þingfundi á þessu ári flutti þingflokksformaður Samfylkingarinnar ávarp fyrir hönd þingmanna. Síðustu vikurnar hafa verið mörgum sem hér sitja erfiðar og öll höfum við haft áhyggjur af virðingu Alþingis Íslendinga og af dvínandi trausti til stjórnmálamanna. Og Oddný sagði að ef ekki væri innbyrðistraust á Alþingi, þá væri þess ekki að vænta að það væri utandyra. Mörg stór mál hafa sett svip sinn á þingi þó þingfundum hafi verið frestað á réttum tíma samkvæmt starfsáætlun. Síðan komu þetta upp óþægileg mál og slæm mál fyrir þingið í lokin og það hafði áhrif á andrúmsloftið hérna.
En skútan er á siglingu og við þurfum auðvitað bara að bretta upp ermar og halda áfram. Ég er nú búin að vera hér á þingi 11 ár og ég man hreinlega ekki til þess að við höfum lokið þingi á tilsettum tíma í starfsáætlun, þannig að þetta er nýstárleg reynsla. Og Katrín segir klausturmálið og fleiri mál óneitanlega hafa sett svip sinn á þingstörfin síðustu daga. Ég tel að þetta hafi auðvitað ekki haft góð áhrif á virðingu Alþingis, þessi mál öll sömul. Og það er mikið verkefni því við höfum verið að sjá traust til Alþingis þokast upp á við á undanförnum misserum og ég vil sjá þá þróun halda áfram þannig að það leggur okkur enn ríkari skyldur á herðar að standa vel að málum hér á Alþingi. En þetta var auðvitað áfall. Fjölgun ferðamanna undanfarin ár hefur valdið álagi á innviði, umhverfi og samfélag. Nú er unnið að því að meta þetta álag meðal annars með aðstoð sérfræðings frá Nýja Sjálandi. Stjórnstöð ferðamála, atvinnuvega og nýsköpunarráðuneyti og verkfræðistofan Efla hafa undanfarið ár unnið að matinu. Í fyrri hluta vinnunar var greint hvaða mælikvarða ætti að nýta. Verkefni var kynnt í Hörpu í morgun. Við erum að móta stjórntæki sem á að nýtast í stefnumótun í ferðaþjónustu og til forgangsröðunar á verkefnum síðan er til að við fáum betri skilning af því hvar ber sig að bregðast við, hvar hlutir séu komnir í það ástand að það þurfi þess og hvar hlutir eru í lagi. Slíkt mat hefur verið unnið á svæðum á Nýja-Sjálandi þar sem ferðamönnum hefur fjölgað töluvert undanfarin ár. Þar hefur verið tekin upp skattur og erlenda ferðamenn sem samsvarar 2500 íslenskum krónum. It has been an issue. But mainly for the public it has been accepted because it's only a small tax and it partly responds to the concern that the view that international visitors are not paying enough for the infrastructure that they use. Solter segir löndin eiga ýmislegt sameiginlegt þegar kemur að ferðaþjónustu. Þar sé þó kerfi þjóðgarða þróaðra en hér á landi. Þar, líkt og hér, hefur verið gripið til átaks til að dreifa ferðamönnum yfir árið. We think that's very valuable rather than trying to build more and more facilities for a peak season that are then empty for other parts of the year. Þúsundir Ungverja hafa mótmælt síðustu daga í Budapest eftir að umdeildar breytingar á vinnulöggjöf voru knúnar í gegn á ungverska þinginu. Átök brutust út í gærkvöld milli lögreglu og mótmælenda. Svona leit miðborg Budapest út í gærkvöld þar sem þúsundir kom út á götur til að lýsa andúð sinni á því sem gagnrýnendur kalla þrælalögin, nýri löggjöf sem leyfir atvinnurekendum að krefjast þess að starfsmenn vinni alltaf 400 klukkutíma á ári í yfirvinnu. Óánægja mótmælenda snýr einnig að forsætisráðherranum Viktor Orbán og stjórnarháttum hans. Elég a hazugságból, elég Orbánból, elég ebből a mocsokból, tisztaságot, becsületet. Fényt szeretnénk ebben az országban, nem ezt az árnyékot, ezt a sötétséget. Nagyon régóta gyűlik az emberekből is a társadalomra ez a feszültség, és én úgy érzem, hogy máshol nincs esélyem ezt vezetni, és jelenleg még tehetetlen vagyok, hogy máshol tegyek. Þessi mótmæli hafa verið að malla, ef svo má segja, síðustu daga. Þingið samþykkti vinnulöggjöfina á miðvikudag. Við það tækifæri tjáði stjórnarandstaðan óánægju sína með frekar háværum hætti í þingsal. Þúsundir hafa síðan þá mætti í mótmælagöngur. Sú stærsta var í gær kvöld þar sem hörð átök brutust út og stóðu frammi við miðnætti. Mótmælagöngur hafa einnig verið boðaðar í kvöld. Ekki hefur náðst samkomulag á loftslagsráðstefni í Póllandi hvernig ríki heims ætla að bæta í á næstu tveimur árum til að tryggja að loftslagsmarkmið náist. Vísindamenn furða sig á því að Bandaríkin vinni gegn samkomulagi því það sé til mikils að vinna. Loftslagsráðstefnunni í Katowice í Póllandi átti að ljúka í dag en árangurinn lætur á sér standa og henni verður líklega framhaldið á morgun og sunnudag. Fögur fyrirheit voru gefin á ráðstefnunni í París fyrir þremur árum en nú beðið eftir raunverulegum aðgerðum. It was determined in Paris this was the deadline for agreeing on the implementation rules. If it slips because countries can't agree or there's major splits among countries, I think that undermines confidence that this process is going to move forward in the way that it needs to. Pólsk ungmenni sendu þjóðarleiðtogum skýr skilaboð í dag með lagi Michael Jacksons heitins. All I want to say is that they don't really care about us. All I want to say is that they don't really
Smáríki sem eiga mikið undir þegar kemur að loftslagsbreytingum og afleiðingum þeirra saka stærstu útblástursríkin, þar á meðal Bandaríkin, að standa í vegi fyrir samkomulagi. Vísindamenn segja það einkennilegt því þar eins og hjá öðrum ríkjum sé mikið í húfi. I'm concerned that the United States will lose trillions and trillions if it doesn't take action. That's true in terms of the impacts that we'll face. We've seen that with hurricanes, we've seen it with fires just in the last couple of months. So there's really an enormous amount at risk if we don't take significant action. Leiðtogafundi Evrópusambandsins lauk í dag án þess að Theresa May forsætisráðherra Bretlands fengi tekingu fyrir því að viðaukar verði gerðir við Brexit-samninginn útgöngu Breta úr ESB. May þarf á því að halda til að koma Brexit-samningnum í gegnum þingið í janúar. May segir hins vegar að leiðtogar Evrópusambandsins hafi opnað fyrir möguleikan á frekari viðræðum næstu daga. The EU is clear, as I am, that if we are going to leave with the deal, this is it. Nú við byggjumst velvinningar á því að þarna hljóp einhver snurður á þráðinn þar sem við ætlum að hlusta á Theresa May. Ég veit ekki hvort að við getum gert aðra tilhugun við að heyra í henni. The EU is clear, as I am, that if we are going to leave with the deal, this is it. But my discussions with colleagues today have shown that further clarification and discussion following the Council's conclusions is, in fact, possible. There is work still to do, and we will be holding talks in coming days about how to obtain the further assurances that the UK Parliament needs in order to be able to approve the deal. Þá tókst að koma þessum orðum breska forsætisráðherrans út. Það gengur ýmislegt á í þessum Brexit-samningum. En við ætlum að fara austur á land. Fjölskylda á Djúpavogi ákvað að kaupa engin jóladagatöl í ár, heldur skera upp herur gegn gagnslausum hlutum sem að kæfa heimilislífið. Þegar að jólin koma verða þau búin að losa sig við yfir 2000 hluti af heimilinu. Við Hammersminni á Djúpavogi býr 7 manna fjölskylda og elstu systkinin 3, Vigdís, Örn Þór og María, voru að föndra fyrir jólin þegar þeir litum mið í gær. Þá var komin 13. desember og dóta haugurinn farin að minka hratt. Í þetta sinn eru þau nefnilega með eins konar öfugt jóladagatal. Við förum þetta ekki. Jóladagatalið er þannig að alla dagi í desember þá losa okkur við einn hlut og eins og nú í dagi 13. þá losum við okkur við 13 hluti. Mér finnst auðvelt að henda kannski eins og hlutunum sem ég nota minnst og sem eiginlega bara í skúffu. Ég var ekki alveg til í það fyrst. Af hverju ekki? Út af því ég vildi ekki losa mig við eitthvað dót sem ég átti. 8, 9, 10, þetta og þetta og þetta. Ha? Þetta, ég veit ekki hvað þetta er. Vigdís er elst og var ekki vandræðum með að tína saman skammt dagsins. Herbergið hennar er allt annað en það var. En ég átti rosalega mikið að dóti að hann ég byrjaði í þessu jóladagatali. En ég er búin að finna það bara strax að þegar ég er búin að vera að gefa hluti, það líði mig bara miklu betur. Heimilega á líka að vera sko griðarstaðurinn okkar með gæðastundum, þar sem við getum leikið og litað og lesið og spjallað og spilað og bara ég var ekki að geta gert þetta þessa hluti því að ég var bara alltaf að tína eitthvað upp og taka það til flæðið inn á heimilið verður að minka þetta verður að breytast, þetta er algjör út í hött og þetta voni að það sé það sem skilir sig til krakkana þau fatti að með hverjum hlut sem þau eignast þá er skuldbinding. Yngri strákarnir Birgir og Garðaratli hafa ekki fengið að safna dótahaug og fyrir vikið leika þeir sér öðruvísi og betur. Við þurfum að spá í eignir barnan okkar út frá getu þeirra til að bera ábyrgð á því og ganga frá því og hugsa það. Ef þetta er komið út allt og undir rúm og allstar og ekkert finnst, þá ráða þau ekki við það. Þá verður bara að núllstilla eins og við erum að gera núna. Og byrja upp á nýtt, þá bera þau ábyrðina og fara að meta hlutina allt öðruvísi og betur. Og þó þau fyrir austan sé að losa sig við hluti þá gildi það sennilega ekki fyrir alla og
þegar að jólin nálgast að þá má búast til því að verslun aukist á hverjum degi, þar með talið í Kringlunni í Reykjavík. En þar eru ekki allir að versla, sem eru að lóa róa lífróður. Halla Ólafsdóttir ætlar að skýra þetta. Já, það er ekki verið að róa á bátum hér í Kringlunni, heldur verið að róa á svona róðrarvélum. Það er slökkvilið höfuðborgarsvæðisins og frú Laufey sem standa fyrir þessu. Trausti, hvað er það að gera? Herri, við erum sínst að byrjum nú klukkan 5, styrta verkefni, við erum að safna peningum fyrir frú Laufey. Og við erum 7 slökkviliðs- og sjúkraflutningamenn, konur, sem ætlum að skipta með okkur róðrarvélinni á 7 tíma fresti. Og róa í heila viku? Róa í heila viku, í klukkutíma senn. Af hverju þetta máli? Í starfin okkar á sjúkrabílunum, þá kynnust við svolítið þessum harða heimi sem að fíkniðarna heimurinn er. Og frú Laufey og frú Ragnheiður, bíllinn, er að gera bara mjög gott starf og þau þurfa aðstoð núna, tækja kaup og annað. Já. Það áfram. Hér hjá mér einmitt Helga Sif, hún formaður frú Laufeyjar. Segjum við Helga Sif, hvað ætlaði að gera við söfnunum? Já, við ætlum sem sagt að kaupa eitt tæki sem okkur vantar sem heitir æðasjá sem hjálpar okkur að skoða æðar hjá blóðnendum sem koma í bílinn. Við ætlum líka að borga sýklalyf fyrir þá sem þurfa að halda og í rauninni bæta við og hjúkrunar þjónustuna okkar eins og við getum. Einmitt það, við ætlum rétt að kanna hvernig staðan er hérna á róðrarvélinni. Hvað ertu komin langt? Það er ég komin einhverja 20 rúma mínútur. Og hvenær heldur þetta verði erfiðast? Ég veist að þetta verið erfast á svona 4-5 degi. Já. Svo er maður komin yfir í þreytuna og hættir að hugsa um að maður sér þreytur og klára að sita. Það er einmitt það. Við segjum þessu lokið hérna á Kringlunni en hér verður róið fram á næsta föstudag. Takk fyrir það, Halla. Krakkarnir á leikskólanum Sælukoti í Reykjavík nutu jólastundar í dag sem flestum þætti efalaust hafa farið heldur óvenjulega stað með jókaæfingum og framandi söngvum. Söngurinn var hins vegar fljótlega truflaður og óvæntum gesti og við tók hefðbundnar í jólaskemmtun með dansi í kringum jólatré og gjöfum. Fenguð þið pakka frá jólasunnum? Já, já. Hvað var í honum? Það var bók fyrir mig. Ég var líka bók fyrir mig. Hvað bók? Ég veit hún ekki heitir. Ég veit ekki. Hún var svolítið óþekk. Nei. Nei, ég er að blata. Þau eru búin að vera rosalega þær. Ég far ekki kartöflu í skóin. Nei, þú far, ég fekk kartöflu í skóin. Mamma mín var óþekk. Var mamma en óþekk? Settu kartöflu í skóin hennar. Já. Já, settu einhverja stóra kartöflu í skóin hennar. Já. Veðrið, suðaustlæg átt 10 til 15 metrar á sekund á morgun og rigning með köflum eða skúrir, einkum suðaustan til, en áfram þurrviðri á Norðurlandi hiti 2 til 7 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hérna rétt á eftir. Þar að segja þegar að Kristjana Arnarsdóttir er búin að flytja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Undanúrslitin á EM kvenna í handbolta hófust í dag. Þórir Hergjarsson og norska kvennalandsliðið unnu Svíþjóði leikum 5. sætið. Keflavík gat komist á topp úrvalsdeildar kvenna í körfubolta með sigri á Val og Katinka Hossu hélt sigurgöngu sinni á HM í sundi í 25 metra laug áfram í nótt. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Forsætisráðherra og dómsmálaráðherra segja erfitt eða ómögulegt að rannsaka vist heimilamál frekar. Nær 1200 fengu samtals 3 milljarða króna í sanngirnisbætur. Bandaríska fjárfestingarfélagi Indigo Partners segist vera tilbúið að setja allt að 9,3 milljarða króna í WOW. Niðurstaða samningaviðræðna ætti að liggja fyrir í byrjun árs. Fyrrverandi lögmaður Donald Trump segir að Trump hafi fyrirskipað greiðslur til að þakka niður í 2 konum sem sögðust hafa átt í ástarsambandi við hann. Trump hafi óttast að þær gætu skaðað forsetaframboð sitt. Fjölmennar mótmælaaðgerðir hafa verið í Budapest, höfuðborg Ungverjalands, eftir að ríkisstjórn Viktors Orbáns knúði í gegn umdeildar breytingar á vinnulöggjöf landsins. Næsti þetta tími okkar eru klukkan 10 í útvarpinu, þessum er lokið, verðið sæl og njótið helgarinnar.